nraum nyob rau hauv zos Xam Phaij na, zos Xam Phaij Mws Noos Haj na. Ntawm no yog lub tshav nyuj sib nraus nyob rau zos Xam Phaij. Nws coj nej mus saib cov nyuj uas lawv cab tuaj nqis tshav, tab tom tsheb tuaj nqis zaws na cov phooj ywg na. No na, kuv yog ib tug zoo nkauj kiag thiab. Li saum no kuv mam coj nej saib ze ze na, sawv daws siab ntev na. Peb saib cov pem no ntej tso, kwv tij kuj tuaj nyob tom pawg lug li qhov nej pom no na. No na, kuj yog ib tug zoo nkauj kiag thiab, loj nyuj zoo nkauj thiab yam nyiam nrau na. Zoo nkauj kiag thiab na cov phooj ywg na, tus dub no ib tug loj zoo nkauj tshaj plaws thiab yom. Ntev thiab, kub ntev thiab, zoo nkauj tshaj plaws na, nyuj dawb tw, kub tw ntev li qhov nej pom no na, tw ntev tshaj plaws li yom. No na, kuj ib tug zoo nkauj kiag thiab na. Zoo nkauj kub tuaj cuab xis kiag yam qhov nej pom no. Lub hauv peb nyob kiag ntawm kub ntawd na. Cov kwv ntshe nyob kiag ntawm qhov zaj ntawd thiab na cov phooj ywg na. Zoo nkauj kiag li. Tus no dub nciab cuag ntaub kaum xiab, peb hais peb Hmoob hais xwb na. Cov nyuj no kuj yog cov nyuj zoo nkauj thiab loj siab thiab kiag li. Tw ntev li qhov nej pom no na. Yog nyob qaum nyob li ib do ntawm lub nraub qaum ntawd, ntawm duav ntawd, ntawm lub ntsos ntawd na. Zoo nkauj kawg kiag thiab yom. Leej twg nyiam los kuj los mus saib tau thiab na. Tus no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg kiag thiab, nyuj loj siab, kub loj zoo nkauj na, kwv tw zoo nkauj li qhov nej pom no, thi zim li no xwb na. Zoo nkauj kawg kiag thiab na cov phooj ywg na, leej twg nyiam los kuj los xauj tau na. Nyuj zoo nkauj ces zoo li no xwb thiab no na. Kub loj, kub ntev, nyuj loj na, pem no yog koj pheej nyuj pha nrab lawm na. Tsis tau yog nyuj loj loj thiab, nyuj pha nrab tab tom laib nraus ntawd na. Tus no los yig hauv pliaj kub nyob siab ntshuav saum nkhib kub thiab. Yig xwb qwb los kuj nyob kiag ntawm li ib no ntawd thiab yom. Yig nraub qaum zoo li nyob ib xib ntawm qhov ntawd na, ntawm ib xib ntawm no xwb na, nyob kiag no na, plaub nti ntawm lub ntsos no xwb na tus no. Zoo nkauj kawg kiag thiab na cov phooj ywg na. Coj nej mus saib tus tom no ntxiv thiab na cov phooj ywg na. Qhov no kuj yog ib tug zoo nkauj kiag thiab yom. Nyuj tib co nyuj loj xwb na cov phooj ywg na, tsis muaj cov nyuam nyuj kiag na. Zoo nkauj kiag thiab, tus no los yig nyob siab kiag thiab. Nyiam nrau sab plaws, xwb qwb mas tseem ua qhov zoo nrhiv ntawd xwb na. Xyov hnub no puas tseem tau laib nrau thiab. Hnub no yog vas thib 3 lub 10 hli, xyov puas tseem tau nrau na tus no na. Xwb qwb tseem ua koj puab cog ntawd xwb. Nyiam nrau kawg kiag lawm, nrau lawm yeej txawj kawg kiag thiab na cov phooj ywg na. Ua tsaug ntau ntau na, kuv tseem muaj ib clip saib rau nej txuas mus ntxiv thiab tseem coj nej mus saib cov nyuj loj zoo nkauj thiab yom. Nej raws kuv qab thiab nej thiaj pom cov nyuj zoo nkauj na. Tej zaum kuv yuav muab cov clip nrau los yog tias cov nrau zoo tso rau kuv tus Facebook na. No nej soj qab saib tau thiab nej thiaj pom thiab nej mus raws kuv saib cov nyuj zoo nkauj nyob rau hauv kuv tus YouTube ib yam kuv tus Facebook no na cov phooj ywg na. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus phooj ywg uas pab nias tib tas nyias like nyias subscribe rau kuv na yom. Pab tiv tas rau kuv thiab na cov phooj ywg na. Ua tsaug ntau ntau yom.